Finn ariv 7 er tanto, mersi ou pe swiv nou depi kot ou pou biltin an kreol. Anou get ansam bann tit sa edision la. Lakor ant Langleter ek Moris lor dosie Chagos, se enn moman istorik ek enn viktwar pou diplomasi. Se seki sekreter zafer etranzer britanik finn dir yer dan enn deklarasion. Li presize ki nou de pei finn angaz zot pou soutenir bienet bann Chagosien. Dan enn kominike ki finn tire azordi, lapolis ape inform piblik ki dan kad kanpagn elektoral pou eleksion zeneral 2024, an verti seksion 3 Public Gathering Act 1991, ninport kisannla ki oule fer enn rasanbleman piblik pou bizin, avan sa, notifie komiser lapolis. Nou pou fer lepwin dan sa zournal la. Azordi, siziem lanwit Navratri, bann devo priye pou gagn benediksion Ma Katyayini. Yer finn ena bann lapriyer an loner dees Skand Mata. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip dan bann lapriyer dan rezion Moka. Ek an deor nou bann frontier, siklonn Milton ape menas Florid dan Lamerik. Madam, misie, bonswar. Dan Chambre des Communes yer, sekreter zafer etranzer britanik finn fer enn deklarasion lor lakor ant Langleter ek Moris lor dosie Chagos. Li dir ki se enn moman istorik ek enn viktwar pou ladiplomasi. Li presize ki nou de pei finn angaz zot pou soutenir bienet bann Chagosien. Li dir ki se enn lakor ki benefik pou Langleter, Lamerik ek Moris. David Lammy afirme ki Moris enn nasion Commonwealth ek enn demokrasi de premie plan dan Lafrik. Li dir osi ki finn tom dakor pou intansifie kooperasion lor bann priorite komin, notaman sekirite, krwasans ek lanvironnman. Nou fer lepwin. Pena okenn dout ki sete enn moman istorik. Sa litiz la finn dire plis ki 50 an e finn ena bann kanpagn ki finn fer dan Loni, devan tribinal ek dan bann media internasional. Sa de dernie lane la ti determinan e krisial. Batay ziridik ek diplomatik inn intansifie depi 2022. Tan ki nou pa gagn lazistis, nou pou kontigne lite. We will fight and we will fight until we regain possession of our territory. Lakor finn sele apre 13 sik negosiasion ki ti demare 2 an de sela. Azordi, 56 an apre nou lindepandans, nou dekolonizasion inn konplete. Azordi, nou lim nasional pe rezonn ankor pli for lor tou nou teritwar. Azordi, se avek boukou lemosion ki mo dir tou bann Morisienn ek Morisien, mersi e viv la République de Maurice. Dan so deklarasion ki li'nn fer Lasam de Komin, sekreter britanik o zafer etranzer dir ki se komansman enn nouvel er dan relasion ant Rwayom Ini ek Moris. Mauritius is now free to implement a Moris li dezorme lib pou met an ev enn program reinstalasion lor bann lezot lil apar Diego Garcia. Rwayom Ini ek Moris, zot finn egalman angaze a soutenir bienet de bann Chagosien an krean enn nouvo fon fidisier kapitalize par Rwayom Ini e ki fourni enn soutien gouvernmantal siplemanter a bann seki dan Rwayom Ini. Rwayom Ini pe maintenir posibilite pou bann Chagosien pou obtenir sitwayennte britanik. An out, sa de pei la pou etablir enn nouvo program de vizit dan larsipel pou bann Chagosien. David Lammy inn osi koz lor kooperasion lor bann priorite ki komin a toulede pei. Mauritius, a Commonwealth nation. Moris, li enn de bann pei Commonwealth ek enn demokrasi de premie plan dan Lafrik. Nou finn tom dakor pou intansifie kooperasion lor nou bann priorite komin, notaman sekirite, krwasans ek lanvironnman. Sa lakor la, li garantir proteksion lanvironnman inik de sa bann lil la ki abrit plis ki 200 espes koray ek plis ki 800 lespes pwason. A bann depite britanik, sekreter o zafer etranzer dir ki inaksion li pa enn stratezi, me li prezant par kont plizier risk grav pou Rwayom Ini. Li osi presize ki Etazini Royom-Ini inn forteman ankouraz zot pou konklir enn akor. Pou David Lammy, pourswit bann kerel ziridik, li pa servi lintere personn. Li dir ki gouvernman britanik inn fer sa vinn enn priorite pou konklir meyer akor posib. Li finn osi soulign soutien total ki Moris pe done pou gagn bann akor sekirite robis. Dan kad kanpagn elektoral pou bann eleksion zeneral 2024, lapolis finn tir enn kominike azordi. Li ape inform piblik ki an verti seksion 3 Public Gathering Act 1991, ninport kisannla ki oule fer enn rasanbleman piblik pou bizin notifie komiser lapolis an ekri plis ki 7 zour avan dat sa rasanbleman la. Bizin osi kone ki an labsans notifikasion a komiser lapolis, okenn piblisite sa levennman la napa otorize. Bizin ena dan notifikasion la bann detay ki ou ape trouve lor lekran. Ninport ki anilasion apre enn notifikasion parey bizin kominike a komiser lapolis. Infraksion a sa seksion Public Gathering Act 1991 la, li reprezant enn deli. Pou toutswit, nou amenn nou dan sant pei, pli presizeman dan Camp Caval, Curepipe, pou enn seremoni Navratri. Sa plas sakre la, li disting li par enn stati dees Durgai Kali, ki enn premier dan Moris. Reportaz. Dees Durgai Kali venere dan tou so splander. Limem divinite prinsipal dan bann seremoni reliziez. Dees Durgai Kali, li venere pou lenerzi ki li degaze ek benediksion ki li akord a so bann devo ki fer so lapriyer avek lafwa. Sa mama Durgai Kali sa. Durgai Kali, li, depi zanfan nou konn sa mama la. Li ena boukou pwisans ar li. Si ou krwar dan li, ou trouv boukou kiksoz, boukou mirak. Avek plis ki enn demi siek dexistans, kovil Kanagathukai Sangam a Camp Caval, Curepipe, inn vinn enn sanktier de spiritialite intans. Boukou dimoun temwagn pwisans sa divinite la ki eliminn bann obstak dan lavi so bann devo. Sa mama Kali Durgai la, boukou mirak linn fer dan landrwa. E momem mo'nn trouv boukou. Me vreman, ler mo gete, mo trouv zot sorti lwin, zot pe vini. La ki zot ena enn konfians, zot plis aprose ek mama la. Dan sa period Navaratri la, ena lapriyer toule aswar, kouma laseremoni d'abhishegam, dile ek delo safran verse lor sa divinite la. Kovil Kanagathukai Sangam atir enn gran lafoul dimoun lor bann seremoni reliziez. Bann devo vinn depi plizier parti Moris pou demann lagras dees Durgai Kali ki exos zot bann ve. Yer ti sinkiem zour Navratri ek finn ena bann lapriyer an loner dees Skandamata, sinkiem manifestasion Durga. Ma Skandamata, li reprezant pouvwar maternel ek protekter ek li osi amenn lape ek prosperite a so bann devo. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn al dan plizier tanp dan rezion Moka pou partisip dan bann lapriyer. Ma Skandamata, sinkiem manifestasion dees Durga, finn venere lindi swar dan bann lakaz ek osi bann tanp indou dan kad Navratri. Skandamata sinboliz pouvwar maternel ek proteksion, li amenn lape ek prosperite a bann devo ki priye li. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn al dan plizier tanp dan rezion Moka. Dan Upper Dagotiere, li finn partisip dan bann lapriyer dan Marathi Mandir. Skandamata, li asiz lor enn lion avek kat lame, li ena so garson dan so lebra avek enn fler lotis. Li sinboliz pierte ek prosperite. Premie Minis finn partisip a bann sante relizie dan Shivala Upper Dagotier, bann mantra ti pe rezone dan sa tanp la. Dan Shri Visheshwar Vishwanath Mandir dan Lower Dagotier, Pravind Kumar Jugnauth finn pran par a bann ritiel. Bann la finn onor li. Shri Pravind Jugnauth जी का स्वागत कर रहे हैं। आप सभी लोग करतल ध्वनि से स्वागत करें। Premie Minis finn answit al dan Alma Sammelan Sabha, li ti okote de bann devo pou onor ladees. Pandan bann lapriyer Navratri, ena bann pret ki rakont zistwar bann bondie. Pandan lasware, Pravind Kumar Jugnauth finn partisip a bann lapriyer dan Kantorel Shiv Shankar Mandir. Dan Saint Julien d'Hotman Tulsi Mandir, Skanda Mata finn onore par bann san relizie. Bann lapriyer finn kontigne ziska bien tar pandan lasware. Sa mardi la mark siziem zour Durga Puja, bann lapriyer pe fer pou ladees Katyayani, pwisant inkarnasion kouraz ek viktwar. Minister Ledikasion ape ofer de labours pou bann etidian andikape. Bann ki'nn fini zot letid segonder kapav asterla benefisie enn labours pou bann letid dan bann liniversite ouswa dan bann sant formasion. Dat limit pou postile se vandredi le 25 oktob. Ankouraz bann zenn etidian ki ena enn andikap pou pourswiv zot etid siperyer, se lobzektif Minister Ledikasion. Finn met de bours a zot dispozision pou ed zot gagn enn degre dan enn liniversite ou enn kalifikasion profesionel dan enn bann sant formasion anrezistre a la Higher Education Commission, la HEC. Minister, atraver sa Scholarship Scheme for Disabilities la, nou donn enn lokazion sa bann zanfan la kontign zot zetid apre zot HSC. Se bann kour o nivo undergraduate, savedir premie, enn degre, dan tou bann liniversite piblik. Nou ena kat liniversite piblik a Moris, egalman profesionel, HCCA par exanp, egalman teknik, tou bann sant MITD, tou bann politeknik, tou bann sant ITET. Sa labours la, li destine a bann zenn ki ena mwins ki 30 an e ki pe pran par pou premie lane zot degre. Minister Ledikasion pou ofer osi enn alokasion a bann benefisier. Labours interesan, li donn a se moman atraver labours la, zanfan la, so bann fre iniversiter. Si ena bann fre iniversiter, le minister pou pey sa, plis lanfan, li pou gagn enn stipend, enn alokasion de vi, de soutien, ki lerla sa pou permet sa zanfan la kontign dan so zetid. Bann formiler inskripsion disponib lor sit web minister, lor ladres https://education.govmu.org, ek dat limit soumision bann kandidatir finn fixe a vandredi 25 oktob 2024. Madam, misie, mo retrouv ou apre enn poz pib. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Pandan enn konferans de pres zordi, Linion Moris finn prezant so bann nouvo partner, parmi An Avan Moris Patrick Bellecourt, Justice Sociale Sheila Bunwaree ek Justice et Vérité Satish Boabel. Sa nouvo lalians la, li osi regroup bann partner kouma Groupement de Réflexion Emmanuel Anquetil, Rama Valayden, 100% Citoyen Dave Sunnasee, Rassemblement Mauricien Nando Bodha, Mouvement Patriotique, Vert Fraternel ek Ralliement Citoyen pour la Patrie. Finn abord plizier tem azordi tanto, kouma partisipasion bann zenn dan politik ek enn pli bel reprezantasion bann madam. An repons a enn kestion lapres, Rama Valayden ek Nando Bodha finn dir ki zot pou kandida pou pos Premie Minis an ka de viktwar. Devan zot, ena nef group ki'nn rasanble, ki'nn fer zefor pou travay ansam, plizier ladan depi enn an. Me la, zordi, nou akeyir Sheila Bunwaree e Patrick Bellecourt e Satish Boabal ki'nn exkiz li. Nou, seki nou propoze la, se ki nou pou ena enn sel anrezistreman, Linion Moris, avek enn sel sinbol. Tou bann kamarad, zot pa bizin anrezistre zot parti. Ou kone kouma formil la ete. Setadir sak parti bizin anrezistre li separeman, apre li anrezistre lalians avek lezot partener. Pou nou, li pou bien sinp. Nou pou anrezistre Linion Moris avek enn sel sinbol. Warren Permal, santer ek oter-konpoziter, finn ena enn reynion dan Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel. Sa artis la finn prezant so bann proze ki finn realize ek osi bann ki an preparasion. Warren Permal, artis koni, finn et resi par le ministère des Arts et du Patrimoine. Sete osi lokazion pou salie sa zenn artis la pou so langazman ki'nn met an valer nou pei lor bann diferan konser. Kontan ki le minister finn resevwar mwa zordi, e sirtou le minis ki'nn fer mwa enn sign de rekonesans pou sa ti parkour ki mo'nn fer a linternasional la. Donk, li pa koumans zis la, me li pou tou seki mo'nn fer depi Lolympia an 2022, se enn proze ki mo ti ena pou export Moris a letranze. La, nou'nn fer li o nivo Lafrans, mo espere osi Lasinn nou ti ale. E la, mo espere resi al ankor pli lwin. E la, bann fitir proze, be, se kontign dan la direksion la. Nou fer nou enn devwar pou nou ankouraz zot e donn zot tou bann soutien e donn zot tou bann ankadreman pou zot kapav kontigne persevere dan sa domenn la. Parski le domenn artistik azordi, li inportan ki nou kapav motiv nou bann artis pou zot kontigne dan sa sekter la. Valorize bann artis e krisial par le minister de titel, bann ki angaz zot dan promosion nou pei, zot ankouraze a fer zot koni. Deor dan Lamerik, bann abitan Florida pe prepar zot pou fer fas a enn deziem tanpet apre Helene. Siklonn Milton reprezant enn bel menas pou Florid. Finn bizin mem evakie plizier rezion, finn anrezistre ziska ler bann bel divan 145 kilomet par ler. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, enn divan leze ape soufle lor nou rezion. Lot kote, bann niaz depi lest pou afekte letan aswar. Bann previzion pou prosin 24 er, letan pou kouver azordi aswar ek dime gramatin. Pou ena lapli, sirtou lor plato santral, dan lest ek lesid, dime lazourne, letan pou korek. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul, bann sorti an otmer dekonseye. Mare ot dime 3 er 55 ek 14 er 37. Mare bas 21 er 12 ek dime 8 er 21. Soley pou leve dime gramatin 5 er 43. Madam, misie, otan pou sa edision la. Mersi pou fidelite. Antie lekip realizasion rezwenn mwa pou swet ou enn bonn sware lor bann senn MBC.